Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorí. Bismilláhir rahmánir rahím. Aziya 14 tarík, 1 mac, 2026. Toi yiántu de asé ekkán añí onorar muntu kessúkun age Arkan Bey News zibá niki asé, Mog bagir main media eriya. Mog bagir main media bútottu uggúa media. Toi íbaré de asé AB News buli hoó, Arkan Bey News motolob. Toi íbar mazé yián hoitó saidde, íbar hóbor kiyólla ainní hoitó gile, onoráre ekkán sóbut deháibolla. Yar age drama hísafe thaime thaime ARSO loiyóre mukabela soler, ARSO ye de asé Bangladecor kultu añáráre marer, éilla téilla hoiyóre mazé mazé ARSO r nam tam tulto. Toi yiántu 11 taríkor mazé zibá niki planning gúraiyóre añárar activist ókkole Mog bagiré dhakai, Bangladecor mazé ARSO re dhakai, Europor activist ókkole Bangladecor mazé Mog bagir zimmadar ókkol dhakaiyóre, ARSO r zimmadar ókkolore dhakaiyóre, kúrasúror zimmadar eriya. Toi ítarare dhakaiyóre meeting goijjé, toi meetingor baade de asé Rohingyar de asé duwála partire dawot diyére ekkuare beggúnore fúrai felaibálla kucíc goijjíl. Te alhamdulillah, Allah razi asé Arkan Rohingya Salvation Armyr uore, íba de asé ede ata hañsé nuaiyé. Toi ebar ín dubara gorí hoó foredde buzíbolla buli, ARA odde RIM, Nobi Husenor guruf odde Islami Mahaz, e dunúwar ekkuare touba odde dóngco gorí ARSO agottú giyé Mog bagiré gíri aijjé, Mog bagiye saré dhakáttu gíri táikke, baade ARSO góliyóre mari, urustul mariyóre saman nin beggín loiyóre giyé goi. Ebar Mog bagiye de asé, uitaráttu sóru samanó nái, e haddán accíl, iín loiyóre de asé kessú mari nofarér. Yíanor mazé Mog bagiye zendilla gorí zulúm gorí mara foré, ítararé endilla goríyore hamla goijjé. Onorá beggúne zano, Diyar mazé. Zibá Diyar nam niki Chichueng. Toi hawar Diya hoilé hoó, kiyór Diya hoó, matta hoitó nofarí, añára Rohingya hotá, tere Mogor midiyat zeilla leikké éilla hoiddé. Toi abar main motolob óiye de yían anonor, iín abar dubara gorí hoónor wajó óilde, toi maramari íbar mazé to honó ARSA cámil no accíl, foila nomborot. Dusára nombor, íbar mazé cámil óiyoré Diya íbar mazé hámica táito de ARA odde RIM. Nobi Husenor guruf odde Islami Mahaz. Toi ebar maitté giyé de hone, mitingot buli hoiyóre, mitingot boibo buli hoi dhahaiyóre maitté giyé de hone, foila sátot maijjé de ARSO ye. Mog bagiye gíri dóijje, ARSO ye maijjé. Toi ebar yíanor mazé, Mog bagir midiyar mazé onorá ítara ítara ettefak, agreement óiye de, iín to honó sóbut ani nofarir. Toi ebar ARSO re foila sátor mazé leká foittó Mog bagir midiyar mazé, yar age zeilla niki drama hísafe leikkíl, yar be drama hísafe de ARSO r nam Mog bagir midiyar mazé nuane, onorá soó. Endilla Arkan Bey Newsor mazé yar age drama dóilla gorí gorí ARSO r nam tultó mazé mazé. Kintu ARSO hoó de ún de asé híjara ókkol. Ar de asé ARSO hoó de íba Rohingya koumolla buli corona virus. Íbar ham sirif Rohingya koumor hók loibo de yíanor mazé honó bilkúl nái yíanor mazé. Rohingya koumor hók loibo hoó de yíanor mazé bilkúl nái. Onorá song gorí ze honó uggúa Rohingyaye hoi faribó, hoppara diya no foribó. Ítarar ham óilde Rohingyar fathi zibá uçíbo íbaré borbad don. Arkanor mazé Mog bagi ailé Mog bagiré fis lagai don, military hókumot ailé military hókumotoré fisóttu lagai don. Yián óilde ARSO r main planning. Dusára nomboror mazé fathi Rohingyar namor mazé íba uggúa tákon. Tin nomboror mazé Rohingyar fathi uiththé de óite gile íbaré touba gorí felon, borbad di felon. ARSO r ham óiye de main yián planning. Eén no táijjo Rohingya zate ARSO hoó de íbaye Rohingya koumor hók loibolla uiththé de íba no, ARSO íba no. Íba óilde añára Rohingya hotár mazé natta fuain, natta fuain hoó de une ki goré de onorá zano, maiyafuaindor dóilla gorí háziyoré, maiyafuaindor ham horosí morotfuaindor loi goré de, endilla ARSO hoó de íba endilla. Mog loiyó milibo, Gundar loiyó milibó, militerir loiyó milibó. Ehón miliyó fare, kiyá ítara to honó hók no sóinna. Ítara sirif Ruáingga koumoré borbad goróinna. Ruáingga koumor gaat baijjé, RSO hoó de íba, zeilla korona vairase dóille, zeilla manúic íba mori zagói, duniyaittú fúrai zagói, ar basoni nái, yá yó endilla korona vairas Ruáingga koumolla. Yián honódin no foráiba. Yián só aziya. Maramari óiye maijjé dé, Nobi zonoré dé, Islami Mahazor zimmadar Nobi, eçé hóboror mazé leikké, mui hóbor ín hoibólla no sómoro. Te eçé leikké dé Islam, giya Nobi zonoré dé asé, mariyóre Mog bagi ekkuare beci hótara gail gorí félaiye. Yián de asé, RSO zimmadar ókkole guru guru húci húci gorédde yián fúnai giyé. Nobi zonoré mari Mog bagi gail gorí diyé de yiánor mazé beci húci óiye RSO zimmadar ókkol. Hijara ókkolor mani lagiya wa, ki hoitam, natto fuaindor de asé, dolor zimmadar zun asé, úne de asé beci húci óiye. Yátolla mor Ruáingga zati bái yián só Mog bagir midiyattú yá de asé RSO nam niyala félaiye. Kiyá ítara yá mili giyé goi, biya cádi ói giyé goi. RSO ye Mog ókkoloré zamai loi félaiye yá abar. Yiántu hom mac age Mog giya de asé Bangladecor midiya hó, kessú de asé tiañ foicá di dahái, añára hoó de Ruáingga koumor hók loiyum, añára hoó de Arkanor Mog loiyóre mili táikkum, Arkanor Mogoré de asé añára RSO zedún mani hijara morotfuain ókkol asé, beggúne de asé, agura fúnda Mog, ahatta Mog híinore añára biya goijjum en hoiyóre midiyar muúntu hoiyé de onora beggúne fúinno, fúinno, añára uggúa. Abar mazóttu de asé, abar midiyaré dhaki hoódde ki no, añára Ruáingga koumor hók loiyum, eén loiyum hoi, giya wa Bangladecor bordarottú ekkána gorí faraiyóre, foto toto, bidiyo tidiyo mariyóre, gurufe gurufe bout hotodin duñraiyé. Buijjó né, Mog bagir loi larái gorór buli hoi. Yá de asé abar Mog bagiré aní, ítara zamai ókkoloré aní, añára Ruáinggar de asé, duwá hátiyar ola, duwá, dunuware ekkuare toba ódde dóngco goijjé. Iín honódin no foráiba. Zodi tuáñra mor Ruáingga zati báiyain, RSO r ze honó pablik, ze honó zimmadar, ze honó fous, ze honó membororé zodi tuáñra faní diyé de óite gile, faní, faní, tuáñra jahannamot zaiba goi. Iín moloittú fotowa loicó. Moloi ókkolottu. Kemor mazé moloi sáb beci to, fotowa tuaicó. Zodi RSO r dháha gile uddúa, tuáñra de asé, ki nam hoó de, munafek ókkolor de asé, dolor hátaror mazé bac faiba. Munafek ókkolor bac faiba. Kafer ókkolor bac faiba. Hindu zeilla niki fara báñgi dile, Hindur farattú uggúa alok bac uçé. Duniyair mazé zeto dóilla kafer asé, inottú eilla bac no uçé. Hindur fara abar hañsa báiye zani fare. Yá yó mor Ruáingga zati báiyain. RSO hoó de ibá, ibáre yián buzáite saidde, Ruáingga zatire RSO hoó de ibá eilla hótara jinis, ibár dháhottu gile uddúa, Ruáingga koumor lougor bac uçíbo. Innóm de. Etalla ibá. Añí hono yián gura hóbor hoibolla innóm de no. Toi yiánor mein motolob fán hoilé onora buzí faribá. Ziyán niki ar kessúdin age Mrau ziyán niki asé cóor, yiánor dhatta hánare militari hókumot yiánor mazé Mog bagi yó táke. Mog bagir de asé aksoriyot zedún niki gail, laráir mazé gail óiye dé ruki ókkol asé, biyaraimma ókkol asé, inoré yiánor mazé elaic goré. Ar háddhi báñgi giyé goi, théng báñgi giyé goi, endilla zedún hótara hótara asé, elaic asé, yiánor mazé goré, endilla ekkán dhatta hána, yiánor mazé Mog bagi táke dé, aksoriyot Mog bagiré elaic goré dé, endilla dhatta hána. Yiánoré de asé, mariyóre militari hókumote báñgi diyé dé, furi félaiye dé, ekkuare Mog bagi só, onora hoi faro. Toi e dhatta hána yiánoré aziya hágura fúnda fúañ háito dé hodún, beng háito dé hodún Mog. Kafer, morilé yó zaibo dé jahannamot. Endilla hodún Mog. Mog koumor Mog bagi, Mog bagir Mog koum eriya táke dé hoçé Thailandor mazé Mog koum ún. Toi Thailandot táke dé Mog koum úne tula tali goríyoré. Hotá buijjó né? Bormá tiañ 16 miliyon, 3,84,000 tokriban. Hotá buijjó né? Hodún tiañ só. Dhatta hána yiánoré abar de asé nuwa báfe cúndor gorí, mukammol báfe toiyar goríbolla modot goijjé dé. Tiañ yó hodúggún só, onoráre baittar mazé buzáidde, ze decóttu diyé Mog koume, Mog koume táke dé dec yían óilde Thailand. Hotá buijjó né? Gorib ekkán dec, gorib dec, onorá beggúne zano. Yíanottú tákiyoré dhatta hána bañdíbolla hodún tiañ di faijjé. Nam deri, yóto Mog bagiré diyé deri. Te aijja añára Ruáingga zati hondilla hondilla tuañgor tuañgor dec ókkolor mazé añára Ruáingga zati ókkol táki de. Buijjó né? Aijja añára hozone houwá thiañ Ruáinggar farar mazé Ruáinggalla di, Arkanor mazé sóiyi jihad gorédde, Ruáingga koumolla mehénnot gorédde, 2016 óite e foijjonto Arkan Ruáingga Salvation Armyre di. Ki ARSA re, ARSA re di, ki Ruáingga koumore dase gór bani di, dhattahana bani di, hozone hotiya di sai, mone mone báfi so sai. Arkanor hókolla dase théng tuliyóre uor mikká ói boói roiyé de Ruáingga zati ókkol. Añára to musolman, añárattú Allar hañsé beggúnore hísab diya foribó. Añáralla jonnot edde jahannam diniyan, Mog koumolla sirif jahannam. Bálai goijjé yían duniyair mazé kessú faile faibó de, yíanor bálai. Kintu añára duniyair mazé faiyúm, ahérator mazé faiyúm. Modot haré goijjúm de, zibá niki bela hísab jonnotor mazé zaibó, jonnotor tikét loiyóre cóhid. Foreyar hók baade. Ar gín beggín maf. Endilla uggwá cuhada, endilla dase cóhid, endilla mujahed, iínolla añára modot goríyum diya. Te aijja endilla zagar mazé añára musolman ói baade mujahedore añára modot gorí nofarir. Ruáingga zati rasta rasta ói giyói de iínore añára modot gorí nofarir. Añárar koumore añára. Te añára ki Mog koumottú baré dase héçamma naki bahádur? Ar Mog koumottú baré dase hímmotola naki hímmot sára híjeça? Yían añáráre añára báfi sai na. Aijja zodi añára híjeça noóitam bóli Bangladecór mazé dase holom loi, sáda bazu gat di, prangkeng bazu gat di, aillongi findi findi ere dase UN or mazé sóori gorá, fen findi UN or sóori gorá, añára uggwá elómdar fua dase Arkanor mazé noza, endillar mazé añára zindigi añára fúrai di felaidde none. Kiyá añára dhorai de, haré dhorai de? Mog bagi. Agura húnda ze Mog niki añárar uottú holla tuli no fare iskulor thaimor mazé, foronor thaimor mazé, Arkanot accílam de thaimor mazé. E Mog koumore añára dhoraire dase Arkanor mazé, jihador mazé, honó uggwá elómdar mastor zai no faridde none. Kiyá? Añára u Indiyar mazé hodún rasta rasta engori suar mari mari beçiyaindor dóilla soliyóre, suar mari mari ore dase híjeça boni thiañ kúze de. Beçaine asóle beçiyain boni nize baze, ki nam hoó de, thiañ kúzat táke ar oinno oinno ham bura ar ham ókkol gorát táke. Aijja añára endilla boni giram boidde none. Elóm fori baade, elóm no foittám uggwá hotá accíl. Zedún elóm no fore de báiyain asé, guragara báiyain asé, gorib gorna maincór fuain asé, Arkanor hókolla bóli beggún Arkanor mazé giyé goi de none zan dibolla. Onora dekódde none, zanódde none, fúnodde none. Te añára elómdar boniyóre faida gan ki? Toi boni giyé goi de ki híjeça? Mog bagire dhoraidde, namorot boni giyé goi de. Toi beci córmor hotá. Mog bagi midiyar mazé lekédde só. Hoóde, ARA odde Nobison, eçé ARSAr namó tuli diyé ba. Ítarare mari hoóde añárálloi no fare de yíanolla bóli hoóde, larair mazé yíanottú ítarattú hoóde dáiyore hoóde Bangladec hoóde sára loiyé goi de. Beci afsosor hotá, beci córmor hotá. Toi córom íba diya faiyé de hone, zibá Yohúdi Nosárar nam, zibá niki RSO bóli hoiyóre asé, e Dojjalor guruf eriya. Toi íba ere asé Ruáingga zatir fura juan ókkolore córom diya faiyé. Toi dua goijjó mor bái, yián hotá yó beci hoó bólai. Ar dase Bormar military zedún midiya ókkol asé, inor mazé Gambiyattú hári zar goi de, Gambiyar sualor juab di no faredde, inor mazé koumore buz dedde ki ki hoiyóre, Gambiyar dec hoóde yián foñsa dec, hóraf dec, bura dec, ekkán hoóde nogor matá fán dec, koumore buz dedde, Gambiyar cóor endilla foñsa, Gambiyar dase president endilla, Gambiyar hoóde dui nombor zibá niki montiri asé íte endilla foñsaiya, maiyafuain morotfuain hoóde endilla bura, mani udi ítarar bonnai ókkol tuli tuli mete giyar mazé furai feler. Baade aró koumore ki buz der hoóde añára zitiyum. Koume, Borma koume sual gorer hoóde tuáñra dase ICJ mazé ziti faribá de yián tohón dahá no zar. Ruáingga koum, Ruáingga noó de yián to sóbot ar wafes di no faribá de, noó bóli hoi faribá de yián to rasta uddá nai. Hoóde noó, hoóde añárar bola zuri, í hoto dhoilla hoi hoi koumore buz dedde military, military ham óilde uskon, koume koume fosad lagai don yián. Mog koumor ham óilde añára Ruáingga zatire haçi odde mari furai felon, Arkanor mazé táito no don. Etolla mor Ruáinggar zati juan báiyain ókkol, hás gorí mastor báiyain ókkol, onora elóm foijjó de kiyólla, koumor bálai goríbolla none, náki uder nizor fet falibólla? Yián báfi sóo na.